Nyob zoo rau kuv tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, muam phauj yawg laus sawv daws txhua leej txhua tus thiab. Xws li hnub no kuv kuj yuav coj peb sawv daws tig mus saib txoj kev nyob rau lub zos Pas Nkoj Roob Kub Twm hais tias nws yuav zoo li cas thiab yuav phem npaum li twg. Kuj pom tau hais tias tau poob kiag los rau lub hlis no, los rau ib ob hlis no ces lawv kuj tuaj kho peb txoj kev Roob Kub Twm zos Pas Nkoj ntawm no kuj yog hais tias yeej zoo kawg kiag lawm thiab. Nyob rau ntawd nej zej nej zos tej zaum nej txoj kev twb zoo tshaj no, twb haib tshaj no los nej twb tseem tsis tau hais tsis tau qhuas. Tiam sis peb txoj kev nyob Roob Kub Twm ces leej twg tau tuaj leej twg tau pom, nej thiaj li paub hais tias thaum tsis tau muab kho zoo li no es nws yuav phem thiab nws haib npaum li twg. Leej twg tuaj ib vuag dau lawm xwb ces yeej hais tias, Ub, ntshe tsis tuaj li lawm lauj. Xyoo no lawv kuj muab kho tau zoo tshaj plaws lawm thiab kuv yuav coj peb taug kiag saum peb lub zos nqes kiag kom txog kiag rau hauv txoj kev yas uas txog hauv tiaj kiag. Yog li vam thiab cia siab tias sawv daws yuav nrog kuv sib taug lwg mus saib txhua txhua ncua kev hais tias seb lawv muab kho zoo npaum li cas lawm thiab. Qhov no ces kuj yog kuv tab tom nqis saum roob, twb yuav txog ntawm qhov ib nyuag ncua kev nkhaus. Qhov no ces thaum lub caij ntuj nag ua yav tag los ces yog ib qho uas kev phem thiab nplua tshaj plaws li nawb. Tsheb thaim muab lib lib thiab tsheb loj ho muab lib lib ces yeej tsis zoo mus li na. Qhov no ces yog ib qho uas nkhaus thiab pob zeb ces dhos daws li qhov nej pom ntawm no xwb. Lawv twb muab kho zoo zoo tag lawm los kuj tseem tsis tau zoo pes tsawg thiab, rau qhov lawv ib nyuag muab plias xwb ces kuj tseem tsis tau zoo npaum li cas thiab. Qhov no kuv tuaj ces ib sab tes tuav lub koob, ib sab tes tsav tsheb xwb ces txawm yuav co yuav laim me ntsis los thov nej ua lub siab ntuj ntev nrog kuv soj qab taug lwg kom mus txog qhov xaus tias seb ncua no thaum ub koj pom phem phem, tam sim no seb ho zoo li cas lawm thiab. Peb taug qab soj lwg saib mus ua ke kom xaus thiab. Thaum kuv tuaj no ces nyuam qhuav los nag tag nrho xwb ces nej thiaj pom tau hais tias kev nkos nkos ci ci li no. Thaum kuv nce los mas lub ntuj tshav tshav kub kawg kuj ua rau kev tsis nkos li no, kev kuj qhuav qhuav zoo caij tshaj plaws li na. Tab sis tej ncua xws li zoo li tej ncua no ces lawv kuj kho tsis tau zoo npaum twg tab sis kuj khais dua thaum tsis tau kho lawm thiab. Lawv ib sab tes tsav tsheb ib sab tes tuav lub koob no mas thiaj tiag tiag li tej thaum ces yuav los muab lub koob tso pov tseg vim tias yog tseem tuav lub koob ces ntshe ib sab tes tsav tsheb xwb ces tsam npleem li ua li no thiab. Npleem ces yuav ua rau raug mob thiab ces rhiab rhiab tshaj plaws li na. Los yog twb xav kom peb thiab nej nrog kuv pom tias zoo li cas thiab yom, peb nrog kuv saib mus kom kawg seb zoo li cas. Qhov no mas yog ib ncua uas pob zeb mas ntau tiag tiag thiab na. Muaj ib ncua nyob nram ntej nrad kuj yog ib ncua uas muaj pob zeb, ob ncua no ces yog ob ncua uas muaj pob zeb ntau tshaj plaws li ntag. Caij tsheb cav txog tej no ces thawb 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 yeej tsis zoo caij, yeej tsis zoo tsav tsheb cav li na. Cov tsheb ib nyuag qis zog ces tuaj txog ces yeej kuam pooj kuam qab plab ces kig kawg kig kawg xwb na tej qhov no na. Thaum uas tsis tau kho xwb os. Lawv kuj muab plias plias li no rau thiab kuj pom tau tias yeej khais zog tuaj lawm. Qhov no ces kuv ho los hauj lwm me ntsis saum zos no ces kuv txawm ib leeg los xwb ces tsis muaj ib tug nrog zaum nyob nram qab ces thiaj li tsis tau, tsis muaj tus tuav koob ces yus thiaj tau tuav yus xwb. Nyuam qhuav lawv hnav tag xwb mas lawv xyoob ntoo mas nroj tsuag mas ntsuab xiab xiab tshiab kiag li qhov nej pom los ntawm no xwb na. Txawm hais tias yuav coj xim yuav txaij txaij mus mus los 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 thov nej ho ua lub siab ntuj ntev na, nrog kuv saib mus ib nyuag pliag ntxiv. Pob zeb ntau ntau ces zam pob zeb tej thaum ces xav nws koob ces lem rau rau no xwb. Kev nqos nqos tshaj plaws li na. Hnub uas kuv los mas yeej tsis nqos npaum no na, zoo zoo los kev tus yees xwb ntag. Tab sis nyuam qhuav lawv hnav tag ces ntuj ua lawm ces cheem tsis tau li. Kiag ntawm qhov kev nkhaus no yom, qhov kev nkhaus uas nej tab tom pom kiag qhov no nrad ces yog ib ncua uas thaum tsis tau muab ple tsis tau muab kho li no mas ntuj pob zeb mas ntau tiag tiag li lauj. Pob zeb ces pob zeb luaj li ib xib ces txhos pawg pes lug xwb ntag na. Mus ces yeej zam li zam cov pob zeb ntawd xwb ntag. Tsis zam ces yeej xa koj lem lem xa qhov ncauj zij tag, zij teg puas ntag ho. Sab tiag tiag txoj ncua no, tab sis lawv muab kho zoo zoo tag lawm ces kuj kheev zog lawm thiab. Rau qhov nqis saum zos tuaj ces yeej nqis hav ntau xwb na txoj kev no. Ua yam puas tas hais, hais tas los hais dua thiab, leej twg tuaj mas leej twg thiaj paub xwb. Txoj kev rau Nkauj Twm mas tsis yog yooj yim kiag li na. Lam nyob ze nroog xwb os, nyob ze tua mees tab sis tsis muaj ib qho xwb, tsis muaj ib qho kom nom yuav loo peev tuaj ces lawv yeej tsis kho li thiab, lawv tsuas yog tho kom paub mus xwb. Tiam sis mas kuj kheev zog thiab, kuj kheev zog thaum tsis tau kho thiab na. Qhov no mas nkaus tiag tiag na, qhov no ua rau kuv yuav luag ntog qhov no. Los no ces tsis muaj luam luam ces nkaus tiag tiag thiab. Kom nkaus nkaus cuag npaum nkaus thaum tsis tau kho mas yeej tsis npaum ntawd, tab sis mas tsis ib nyuag luam ces muaj tej niag av nkaus nkaus ces yus mus luam ncaj ces swb swb log teg puas ntag, yeej qhov ncauj zij teg puas na qhov no. Qhov no ces kuv twb yuav nqis txog kev yas thiab, tab sis mas txog ntawm ncua kev yas nruab nrab xwb yom, tseem tsis tau txog puag nram tiaj kiag, tsis tau txog puag nram uas lub kheej fais fab yom. Muaj lub kheej fais fab nyob kiag puag nram qhov uas kev yas nrad kiag thiab. Qhov no kuj pom tau tias lawv muab leem no kuj yog zoo tiag tiag thiab na. Ncua no ces yog ib ncua uas cov pob zeb uas tav na, cov pob zeb liab pob zeb xiav tav ces ntau tiag tiag li lauj, los ces tsis ces yeej nkag yuav xwb, lej ib ces nkag yuav xwb na. Twb yuav txog hauv kev yas lawm. Qhov no mas nkaus tiag tiag na, sab tes tsav xwb mas lam xwb na. Ok, qhov no kuj yuav txog kiag txoj kev yas lawm na. Qhov no tom ces kuj yog zoo zoo khiav tshaj tshaj plaws li lawm thiab. Nyob rau thaum caij ntuj no ces ncua no ces yog ib ncua uas nkaus tiag tiag li na, nws nyob nrog rau hav iav xwb ces cov dej kwj ha los saum roob los ces los teev tag nrho rau qhov niag tiaj no ces ua hav iav nkaus tiag tiag li lauj. Tsheb ces yeej mus tsis tau li na. Tsheb cav kiag xwb los yus ces yeej tej thaum ces yog ib leeg xwb ces yeej tseem dej nyuaj sim neej yog dej av nkaus lawm. Ces nom thiaj pom tau hais tias ncua no yog ib ncua uas nws nkaum dua ntais thiab mus nyuaj dhau lawm ces lawv thiaj txiav txim siab muab pua yas kiag rau, muab pua yas kiag rau es thiaj li mus yooj yim, tab sis lawv pua kiag ncua no thiab xwb. Kiag qhov tom ntug tod lawv kuj tsis pua thiab kuj tsis nkag siab qhov ntawd li thiab. Qhov no ces kuv twb mus yuav txog ntawm uas ncua kev yas uas nws lawv pua kawg ntawd lawm. Kuj fij ib tsab lus rau cov phooj cov ywg yom, cov niam cov txiv leej twg tsis tau tuaj pom los yog leej twg xav xav tuaj pom es ho hnov lus paj lus cua hais tias kev rau Nkauj Twm mas phem npaum ub npaum no na. Tam sim no ces kuj qhia rau tsoom phooj tsoom ywg cov uas tuaj thaij nkauj thaij neem thaij duab los tuaj tau na. Lawv kuj muab kev kho zoo zoo lawm na, lawv keem xwb los yeej xam maj tuaj tau tib si lawm na. Lawv keem ces cov lawv keem kev lawv yeej xam maj tuaj tau lawm na, yeej tsis muaj qhov yuav daig tshe li lawm ntag. Caij tej vim kauj tej li voj ntawd tuaj ces haj yam xam npais xwb na yom. Caij tsheb khim, caij tsheb kev ntawd los yeej tuaj tau tib si lawm ntag. Es kuj thov caw cov tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv kuj tuaj tuaj saib peb zos thiab, hais tias peb lub zos neb ho zoo li cas thiab yom. Qhov no ces kuv twb nqis kiag ncua av xiav xiav no, ncua no mas yeej ncua av xiav tshaj plaws thiab ua rau nko nko ces tsheb ces yeej mus nplaim li nplaim xwb na. Thaum lawv tsis tau kho ces lawv kuj muab kho zoo zoo li qhov nej pom ntawm no, lawv muab ua kev siab siab tshaj plaws li lawm thiab na. Kuj hnov tau tias mus tau yooj yim thiab mus tau nrov xuav lawm xwb. Qhov no nrad yeej ib nyuag zoo zog ncua tuaj pem qhov puag ta kuv xub xub thaij pem tuaj yom. Ncua ntawd mas yeej lawv kho tsis ntev no xwb ces kuj tsis zoo npaum ncua no, ho ncua no ces lawv twb muab kho ntev zog no ces lawv kuj muab ua zoo zog lawm thiab. Zoo zoo li qhov nej pom ntawm no na. Yog ib ncua uas zoo kawg kiag li thiab. Tam sim no ces kiag ntawm ncua no nrad ces Hmoob kuj tuaj muab luaj ua teb tas li lawm na. Yav tag los ces xyoob ntoo loj loj tas zog na, yog ib leeg caij tsheb tuaj xwb ces tej thaum ces yus twb tseem tsis tau luag qees thiab. Caij tsheb los hmo ntuj ces twb tsis tau luag li na, tab sis mas los poob kiag rau xyoo 2023 no ces qhov twg los qhov du lug lawm xwb lauj. Leej twg los muab luaj ua teb tag li ces yeej pom tau hais tias kaj kaj nrig li qhov nej pom los ntawm no xwb na. Kaj kaj li no lawm xwb na, tsis ntshai li ntag. Los muab tej ntug kev no ces luaj teb tag du lug pom kiag puag tim pom nroog Vias Cas du lug li lawm na, mus rau sab Thaib tib si li ntag, rau qhov pom kawg ib ntsis muag puag tid xwb ces qhov no mas yog ib qho uas phem tshaj plaws li thiab, tsheb muaj luam luam ces nko nko, ib leeg xwb mas lam xwb na. Qhov no kuj yog ib qho uas nws ntxhab yom, ntxhab thiab nkhaus kawg kiag thiab lauj qhov no. Ncua uas nej pom tab tom nkhaus no rau sab laug ntawd mas thaum lawv tsis tau muab kho mas yog ib ncua av daj av nplaum tiag tiag li na. Cov tsheb tuaj muaj ob laus, muaj ob laus mas thiaj li khiav thiaj li yuav tuaj tau xwb na yom. Ncua no mas yog ncua av daj mas nkaus tiag tiag li lub tsheb ces dej ntawm no ces xyov pes tsawg lub li na. Cov yus mus mus los los yus puas pom na, tsheb mas dej tiag tiag ncua no. Li qhov nej pom ntawm no na, ncua kev no ces sab xis ntawm hauv mas thaum ntej mas yog lub hav ntxhab uas ntoo loj siab tshaj plaws tab sis lawv muab luaj teb tag li ces kaj nrig li no lawm xwb tiag. Yog raws li siab xav yog lawv muab kiag ncua no pua ua kev pus yas mas ntshe yuav zoo nkauj heev lawm na ncua no, rau qhov lawv muab sab xis ntawd, sab xis no muab luaj teb tag ces kuj yog ib qho uas zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Tab sis cia seb kev npau suav puas yuav muaj tseeb thiab. Yog tias lawv ho pus los kuj yog ib qho zoo rau niam txiv laj mej pej xeem los rau nom tswv thiab rau cov thiaj thiab ua kev heev li peb cov no thiab ces kuj yog ib qho uas zoo tshaj plaws li thiab. Tuaj tau na, cov tub hluas na, tuaj tham hluas nkauj tau na. Tshwj xeeb cov tub hluas tuaj saum peb zos no mas yeej hais tias kev phem rau lawm ces tuaj tham hluas nkauj tham tsis nyog li thiab no ces kuj faj rau nej hais tias tuaj tham nkauj Hmoob rooj kub twm los ywj siab lawm na, support txoj kev xwb ces yeej zoo zoo tshaj plaws li lawm na. Tuaj kiag hauv ua tiaj tuaj kiag kev puas yas xaus no yom, kom tuaj tog nto saum roob kiag ces yeej thaj tsam li 20 tawm nas this xwb lauj, muab laj li ntawd mas yog cov ceev yam kuv lawm, cov ceev seb maj maj ces yog 20 tawm nas this nyaj txog thiab. Txog kiag qhov no ces muab laj kiag qhov puag ta kev puas yas nruab nrab ntawd yom, kev puj yas nruab nrab ntawd thiab los txog kev puj yas puag nram uas qhov tiaj nrad ces qhov no kuj yog ncua nruab nrab ke. Kuj yog ib qho ncua nruab nrab ke rau ob tog no thiab ces qhov no nrad kuj yog ib qho uas twb yog ze kev puj yas thiab yom. Los saum peb zos no los ces kuj los tshwm rau lub zos lub npab Cam Xam los yog Pluas Khaum Khuas Maij ntawd thiab. Kuj mus rau lub zos Nab Nyam los yog npab Nab Nyam ntawd thiab yom. Ces yog cov phooj cov ywg tuaj txog npab Nab Nyam los yog lub zos nej pom show paib hais tias npab Pluas Khaum Khuas Maij ne, xav tuaj saum rooj kub twm Vaj Hws ces nej kuj nug hais tias kev pais Vaj Hws nyob qhov twg ces lawv kuj muaj peev xwm qhia tau rau nej thiab. Los no tag mas ub tej nraub tsuas no mas ntsuab xiab xiab xwb na. Qhov no tsis yog kuv rau xim os, qhov no mas yeej ntsuab tiag tiag li no. Rau qhov kuv xov tooj ces kuv thaij li cas kuv tsuas tso kiag li ntawd xwb yom, kuv mas kuv yog tus neeg nyiam xim tham mab xaj xwb, tsis nyiam teej ntau ntau na. Yog tej thaum nws muaj phob heev ces koj tsuas yog lam teej rau effect me ntsis rau xwb ces kom nws ho muaj xim xam me ntsis xwb ces yus li ntawd. Tab sis feem ntau ces kuv yeej ua tso xim tham mab xaj xim xum no xwb, yog koj pom tau tias xim zoo nkauj ces koj tso xim tham mab xaj kiag no rau xwb. Qhov no ces kuv twb nqis twb yuav txog kiag hauv kev yam thiab na, tab sis ncua no yog ib ncua uas pob zeb ntau tiag tiag thiab lauj, tab sis lawv muab pus pus no rau ces kuj ok dua thiab los mas, yeej hais tias yeej ok dua thaum ntawd thiab. Tej no mas thaum lawv tsis tau muaj loj mas ub nrov tsuag mas siab tiag tiag li na. Txoj kev no ces peb txoj niag kev no ces ntuj nag ces thaum lawv ob peb xyoos nram ntej ces ntuj nag ces tsheb ces mus tsis tau li. Tsheb ces nyam cas nkaus pooj xwb, ho ntuj qhua ces hauv yau. Yus nyob npab noj xwb ces ntuj qhua ces pab av ces yog txiv nqug phua siab tej ru tsev los xwb. Ntuj nag ces nkom dhau mus tsis tau li thiab, ntuj qhua ces pab av ces yog txiv nqug xwb. Koj los nram no txog saum los ces yus twb daj tag cuag mus nkaus cov neeg mus ua zog puag hauv qhov kub los xwb. Lawv kuj muab pua zoo zoo li qhov nej pom no lawm na. Ib leeg caij yog caij sab ceev yam kuv ces sai tshaj plaws na, kuv hnov tau tias kev zoo ces yus yeej yog uas hnov tau tias yus yeej zoo tsav tsheb dua ntais lawm los mas. Qhov no kuj yog ib ncua kev nkhaus uas thaum ntawd tsis tau kho mas ub phem tiag tiag thiab no cov no. Qhov no nram ces feem ntau yeej yog av xiav ntau xwb, cov av xiav liab uas tawv tawv los nag kiag ib vuag no ces muaj npluav tas zog li na. Tab sis ub muab laj kiag tam sim no ces zoo tiag tiag li lawm na. Ntawm kuv los kuj nyob saum zos Roob Kub Twm zos Pas Nkoj no thiab yom. Yog tsoom phooj tsoom ywg tuaj txog saum ho tsis pom leej twg yom, ho tsis pom leej twg kuv kuj nyob saum thiab. Koj kuj hu tau rau kuv yom, los yog nug cov phooj ywg cov niam txiv nyob saum peb zos ces lawv yeej paub kawg thiab. Yog hais tias qhov kom yooj yim dua ces kuj leej twg tsis paub ces kuj hu los yog sau kuv tus xov tooj yog uas 78799677 ntawd. Kuj hu tau rau kuv yom, tuaj tsis muaj chaw so xav mus tshij qhov twg mus ncig tej qhov chaw zoo zoo nkauj los muaj peev xwm yuav coj tau nej mus thiab na. Chaw ua si saum peb zos nws kuj tsis yog tag qhov li nej puas pom ntawd thiab, nws kuj muaj ntau ntau qhov tab sis tsuas yog tias nyob kev deb deb, nyob deb deb ces ho siv sij hawm xwb yom, tuaj txog yog tham sij hawm ces kuj mam li mus. Thaum kawg no kuj yuav faj rau tsoom phooj tsoom ywg yom, cov uas tsis tau kuv like kuv share kuv subscribe rau kuv los ho pab mus kuv like kuv share kuv tiv tam rau kuv thiab na, txhawm kom peb sib ntsib rau tom ntej. Es vam thiab cia siab tias peb yuav sib ntsib rau daim clip txuas ntxiv tom ntej no thiab yom. Kuv kuj ua tsaug ntau na, sib ntsib dua.